Ɛeslama, d acu ad d-tiniḍ ass-agi, lǧemɛa n wass-agi, d tenwa tin iǧehden? Ferḥeɣ ass-agi. Yerna nettwali teɣli-d la date de l'assassinat de Ɛebban Remḍan, l'architecte de la révolution. Aql-aɣ sɣur le site Rivma TV neɣ Ruli Media. D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef tikli n wass-agi? Tikli n wass-agi ferḥeɣ yes. Llan lɣaci, lḥemdullah. D acu ad tiniḍ akk wigi ṭṭfen dam? Tanemmirt. Ad d-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ccɣel-agi, tesmekti n tmettant n Ɛebban Remḍan, armi d ass-agi s txedmen, am akken ur illi ara akk lmut, am akken ur illi ara akk ccahid, ttun-t irkelli ala Leqbayel, ala Leqbayel, ala Leqbayel meḥsub i yettawi ulawen-nsen, ata lḥemdullah, ass-agi llan neṭqen, seknen, ddunit kamel ad twali belli Ɛebban Remḍan, d netta i d bab-is, d l'ALN i ixedmen le Congrès de la Soummam, i d-ijemɛen akk irgazen imusnawen i tmurt n Lezzayer, d netta i d-irelancen, grâce à lui que la révolution algérienne a pu atteindre le stade qu'elle a atteint. Ayɣer? Ala xaṭer d mmi-s igellil, ala xaṭer d igellil, d bu Leqbayel akk d tigellil. Tfehmeḍ amek? Alors igellil toujours ur iṛewwu ara, toujours yettadaf tlelli akken ad iṛwu. Akken ad ixdem, ad illexlex, ad d-issemɣi ayen ur d-nemqar ad d-issemɣi. Din yettḥafar, xaṭer ssunya d lḥif i yesseḥfaren, d lḥif i yettarran amdan ad yuɣal d amdan, ad ixdem i wakken ad iɛic, ad isew akk leǧnas. Akka. Lḥemdullah ya Rebbi, lḥemdullah ya Rebbi, llan wagad yesɛan, la ttfekkiren, akken ad nḥad toujours ar zdat. Lḥemdullah.